Way birayê min ê delalî, ewro ma yê Çêrmûg de. Çêrmûga Diyarbekirî. Ha, merheba. Merheba. Sağ ol, berxudar bê. Ewro embazê mi, dewar senî, alver senîn o? Alver eynî we, tamam, nêro şima dest a mendî. Şima dest a mendî. Hala. Embazê mi, ti kam dew ra bîye? Ez Mişnîg ra wa. Mişnîga, bê Şinîga, xortê ci gênê tifînga. Ha. Rayer ser o vindenê, ne Qere Meme zanê, ne Ataş. Ataş baba, Ataş. Pêro talan kenê. Ha. Raşt a? Berxudar. Peki nê dewarê tu kamcîn ê, nîyê? Ha. Çend eşênê mesela nê? Ya, 11 kaxita şêrê kar o. 11 kaxita şêrê se kar o? La, epey kar o. He. O zaman dewar bîyo ercan? Dewar nêroşa, xalo bîyo ercan, ma fark kerdo. Eceb çira bîyo ercan? Mal bol o. Îhracat kardo yasax, ey ra o? Ha, ey ra o. Malo teber nêşino? Ha. Dewicî dest a mendo. Ha, tamam. Nê embazê mi herhalde dewar roto ku u xo, u weno xo, keno mird, u zengîn o. Afiyet bo embazê mi. Afiyet bo. Eyvallah. Alver senîn o? Îdare keno. Îdare keno. He. To qe roto heta nika? İsmail, xalo ju kola bide. Nê, sağ ol. Sağ ol, nêwes soda şimdi. Yedi, yedi, şu, şu. Embazim quwet bo. Eyvallah. Alver senîn o? Alver weş o. Vallahi. Heta nika çend dewarê to bi, to çend tey rotî? Vallahi nezdî 40, 45 tey rotî, 15 tane mendo orada. Ya to mîlî pîyango dawa piro ya. Ya xo de mîlî pîyango nîmê malî ona mendo. E, nîmê malî jî bo mi ra. Xilaw ke bazı roşanê dewar xezîno ya. Sana ona peri bidî to. Vallahi, çend alerim? Ama senîn o, alver senîn o? Hewl o. Ya eno vîno tî ara sira roşenê. Tî kaş kenê, nêşenê berê ama. Ê zayîfo tî benê, xilawo nêşenê berê. Hadi oxir bo, sağ ol. Nîno pêro çend adarê mi? Na tekê ci 15 qatî to rê. 15 qatî? La no embaz wele bê. Ha. To newe va 11 bizim kar o, ne ke? Ha. He. Ti çend vanê? Xalo zengîn o, zengîn. 15 vanê? Ha. Xalo zengîn o. La ti xamo yerine ne? Nê, nê, xama nîyo, tekerê malî o. Dayı bira. Bol, bol. Malê mêrdekî weş o. Ama tuşkeyî daha rind ê, hele bir araçla. Böyle tuşkeyî to ra daha rind ê da. Bir de şu var. Olabilir. Neyse embazim. Tam ke, yê Bîngolî komutan. He. Yê Bîngolî ne? Yê Bîngolî gird ê ya. Ne kilo çekenê. He, doğru. Ti jî pa ortağı yoksa? He, ortağı. İyi. Alem quwet bo. Berxudar bê. Ti senîn ê? Ti çi geyreno mezat ra yanî? La, no vano wela mileta xurbete ya. He. Wa Çêrmig meraq kenê ma, Çêrmig ci mojnê ma. Tamam, vallahi. Ti kenê, kenê tawayê bigirê. Vallahi mi girot o, hona ray ra o keno bêro. He. O ray ra bêro. Ama ti ewnê nê tuşkî zî, ti ewnê nê. Ama ona qilaw, qilaw nîyo. Qilaw o, senîn o? Ya normal o, rind o. Normal o, tamam. Hakikaten çend roj o, en qerebalix rojê Çêrmig eno yo. Embazim quwet bo. Heywan pazarî şima o. Rind o. Ya, wala bizê şima xasek ya, hele bun ena, ena çend lira ena? Hewt kaxit? Wala ti ercan vanê ya. Canlı yayın, canlı yayın. Canlı yayın ha, ti ercan ha, xasek ayb, ayb, ayb. Malê Derdînan nîyo. E, kam de o? E, Akrag o. Akrag o? He. Akrag ma vaj ya. Akrag jî qarîyenê. Vay birayê min ê delalî. Ewro rojê Erefe yo. Serre 2004, menga Hazîran a. Merheba, quwet bo. Berxudar be embazim. Sağ ol. Nê bizê to yê? Nê, embazê ma yê. Embaz çi zî yardım kenê. Ha, ma yardım. Rind o. Kam de wa? Bizê kam de? O Kentemî ra. Kentemî. Şima dem ser. Tahmînen çend şino dewar buna? Ama tas mı uca. Ha, uca. Uca. He. O da bir ara, bir ara. Hocam merhaba. Aa, bak bunun mevcut yönetim arası iyi. Benim arası. Desin ki başkanım, bu ne haldir? Mustafa Bey, haksız mıyım? Vallahi haklısın başkanım. Bize? Bak inşallah düzelir. İnşallah düzelir başkanım. Merhaba. Aleyküm selam. Vallahi şima cew kardo pir ama nîyê nêwenê, bîyê mirdî herhalde. Bîyê mirdî. Bîyê mirdî ma zek ma. Vano germ o, yê nêşenê burê. Ha, germ o, mîde înan o tewano. Mîzorik bîye. Winî vanê. Çend şinê wina eşma? Ya hewt, hewt nîma şinê. Malê feqîr o enişte. E, bu malê feqîr yo. Bizê Çolanco arcanê, Akragıcı vayê. Ha. Raşt a? Yanî bizî arcanê, tuşkî vayê. Ne ki? Ha. Tuşk çend ro, biz çend ra? Tuşk ewro mesela tuşko ki verdê hewteyê 16 bi, nika ama o 12, 11 bi. He. No îhracat kar yasax ey ra o? Ay ra. Dewar kewto duruma kewto. Vallahi înşallah emî ya di mangê mi estê, evan jor biroşî. Verê di mengî 100 qat teze de, nika yê teze 70 danê. Dewar de wadî zî hîrê, di dû nîm, çar ame war. Ame war ha. Me ma gitê ma roşim. Ma pipawo bakalım. Roşe, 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 wa bindirê, wa tede. He. Kesî malê o qewna o. Herhalde hukmat yüzü degiş bi, o zaman belki ihracat böyle serbest. He. Bahçeli vano ki, Bahçeli vano, ez o abirî hukmatî ra. Tamam. Vano wa Erdoğan şêro CHP ya îttifaq bikiro, ez ci ra abirîyeno. Ondan sonra ez o zaman milî qirika millet daha vêşî sıkmış keno. Xo rê tûkî tenya. Pêro no çi yo? Pêro Devlet Bahçeli nê dewarî keno çi arcan. O îhracat karo yasax. Bu niye? Aslında Erdoğan tenya veya darın bi, neyse. Hay xatir şima. Evet. Way birayê min ê delalî, ewro Çêrmûge, ez enê rojê mi qerebalix nêdîbî. Hakikaten bol qerebalix a. Evet. Ma tucar de gird ya qisey bikim. Merhaba. Merhaba. Ma tucar de gird ya qisey bikim. Senî beno bazen? Werdî nêmendo komutan. Ê la? Ewil. Dewar senî roşeno? Boş, ha, boş. Para zengînan a. Çira? Çira? Zengînî ra amo linga ver. Nêgeno vano. Heta badêrî ama nêgeno. La verî wina bizî bol nêbî. Ê feqîrê nêşê gayo bigirê. Ma dest kewe. Feqîr nêşê xo bigirê. Do yê nêşê dewarê pîl bigirê, an bizî genê. Bizî bol ê. Sarna milet ma dest kewe, îmkanê xo çinî. Sar na têmanê dewar beno vay. Ha, ma tim umud o, hayal o. Ne, ne. Bo na milet ke sarna ke warî nêkeno, nêkeno. He. Merhaba mazim. Merhaba. Vay mazim, merhaba to rê. Merhaba, merhaba. Ya. Berxudar be, ti senî, rehet ê? Akê torun do. Hewlo, dewar roşeno? Ya, garê dewar roşeno nîyo. La to jû lulî bo mi ra, tiya jû lulî bicere se, muşterî benê bolê. Eko lulî ya. Kolî lulîya to? Lulîya mi sinî ya, kera. Ked ra? Valla tewro, tewro biyar de var ya, muşterî bîyê bolê. He? Berxudar be. Hakikaten to asma rotê ya eve. Qezînay. Çend lira to day? La mi karê 9 ra day. He. Seçkî 12 lira day. Maşallah. Ha, 9 ra day. E, ama nika qehrî bîyê hewt, tuşkê bîyê 11, bîyê ercan. Bîyê ercan ya, mal bîyê ercan. He. Mal bol dir, andik ma no hesab, Cumhurbaşkanı no hesab o, vî sima qirbo. He. Wextê qurbana yeno ma rê keno ercan, mal var. Cumhurbaşkanı yo, evan xo Devlet Bahçeli wina keno. İhracat karo yasak. Ya, iş. Ara, ara, ketîm la merdim esto. 10 milyar erna o da panc qatî ez mesela 10 qatî. Bî ercanî? Tabii, zirar o. Bo mi ra, velg, kodê Akraga, kodê Şîntoya velg bol o. Weye kiri sarna bakalım se beno. Yanî mal var da, kilo ard var ha. Kilo ard var. Fiyat ard var. Ama qesabî war nîyanê, qesabî benê kenê vay. Ma berdo. He. Ya kesim bi ercan ha? Kesim heme çî ercan. Peki qesabî? Qesab aynı qesab. Qesab ercan nêkenê. Neyse. Xatirê to embazim. Eyvallah. Senî halê mi, rehet ê? Tu piro medî. Vay birayê min ê delalî. Ewro ma Çermik de, no kinarê pazarî yo, kinarê sebze pazarî yo. Dewar ewro hadsiz hesapsiz dewar amo. Milet dest ra mendo, ê kenê ke biroşê, ama o nêroşêno. Raşt a? Yew babankij embaz mi dî. Merheba embazê mi. Senîn ê? Sağ ol. Nê kuşkê to yê? He. To nê qorî ser o karî we, kotî karî we? Qorî ser o karî warî. Vallahi. He. Bey to vîr yeno ma ameyî uca qorî ser, eynî bi. He. Nika eynî esto? He. Esto? Nê, awa jî nîna. Çira? Peyse, aw keme ya. Borî bîyê pir, xebera mesa. Aw kem nêkemîya wa. Aw bîya bol, borî bîyê pir, ey ra. Doğru. Ma rojê bêm ca aşanim. İnşallah, kısmet. Ci sîra vajim. Bêro se. He. Peki dewaro çend a şino, senîn o? Vay, ercan. Dewar parlak nîyo. Vallahi. Ha, vallahi. Ama to dest mend se meqarîye. Ber ca qorî de velg bol o. O velg bol o, wa biçerê, wa burê. Tabii ya. Baba, weş o. Ha, dinyo. Ha, o da kay keno, nêkeno? Nê, nê. Ama to, pirê to masî ser o tebiş, yaqayê tebiş. Nê, nê. Mi dî, nê. Ê cewero vato, baban kî rê qe nêvano, şêligê ser dê bano. Seydaro cora yeno, tewrê kêno xizwano, vano qumarcî kam o. Ha. Qumarcî kam bi? Baba bi. Ê, baba nêbi. Terk kardo, nê girika? Terk kardo. Îyî, rind kardo, rind. Embaz, ez to ra bol hes keno. Allah sağ olsun. Mi veyvê to ant kamera. Ti dewar kenê weye. He. Marda xo pîya. He. Eke baba yo bo şima bat kenê. Ana aqil a. Aferin. Weş a neke ana? Ana weş a. He. Ci rê bol selamî ke. Aleyküm selam, sağ olasın. İnşallah da roşeno ya da heta şo ona çi esto. Qismetê kamî senîn esto o yo. He. Qismet kes nêşen buro, wa qismetê leşê kes ala nêdano. He. Qismetê ma çi bise. Ya mendî se qorî ser o baban ki bal bol o. Bal bol o, wa burê. Tabii ya. Ercan mal o nêda. Wala ez jî bêrî ortax bî. Dima yî mesela biroşî bêrî ca ma pîya bizî ve. Belediye bîyame yew mezat heywan pazarî virese daha weş o. İnşallah virazo ya. Zillen bilet. Heywan pazarî ama yani heywan pazarî millet belkî guna daha rahat o. Millet daha rahat geçinir fakat heywan pazarî bo se tabii daha rind beno. Ya ora bo weri bana pêro qehrîyenê. Peki heywan pazarî projeci viraşta cayê ci bewlî yo. Î xebitîyêne xebera to esta? Î biraz. Î biraz. Çi mal qezîyeno tahmînen? Vallahi bi serre biqedîyo rind o. No pirdê Hebirmayî ravêrino uca? Ca virazên. Çend dönüm yo? Vallahi nêzana. Evan qe 10 dönümî va. Çend dönümî? İnşallah beno ya. İnşallah. Heme şey yavaş yavaş. Serre hazir bo, bas o. Beno, beno. İnşallah. Beno, beno. Eyvallah embazim. Eyvallah, eyvallah. Evet. Vay birayê min ê delalî, ewro ma Çermik de. Merhaba. Senîn ê, rehet ê? Haldê xo ra memnun ê? Memnun kotî ya. Ti kam dew ra bîyê? Ez Zenganê şima, Aqayê soqa ma. He? Ya. Cîranê ma yê? Nê, nê, ez Zenganê şima wa. Tamam da kam dew ra ya, mi xo vîra. Kenanê Temî ra wa. Kenanê Temî, şima de mi ser. To rind. Ahmetî Reşo, Kemal, xalê to bî. Ya. Ez so ma bam, ez so. Bal petek, ha, ha. Şima gurotî? Aldınız, şima gurotî? Xeyrlî be. Çend a gurotî to? He? 12, 12. Ê, xeyrlî bo. Oo, en tuşkê rindî tîya ya. He. Embazim merheba. Senî beno, durum senîn o? Olo. Nê nişnîgê? Terbil? Kirdasî, dewa Kirdasî. He, dewa Kirdasîyan a, çimandê mi ser. Çi bêjim, nê, Nizip. Nizip'indir bunlar. Yo, bunlar Halep'indir. Halep'indir. He. He. Mesela bunları kaça söylüyorsun? Bunları 14'e söylüyorum. Onları söylüyor ama piyasa düşmüş herhalde. Siz bunları eğer satılmazsa götürün O Terbil'deki şeyde, mağaralarda, o Terbil mağaralarına kimse geliyor? Ziyaretçi geliyor mu? Ben geliyorum. En son sen geldin. He. Ben görüyorum, ben sizi göremiyorum. Siz beni nereden görüyorsunuz? Hatta ben küçükken bana 5 lira vermiştin orada. Öyle mi? Helal olsun bana ya. Ya millet bana cimri diyor ama ben sana nasıl 5 lira vermişim? Sana 5 lira vermişim o zaman. Kaç sene önce? Borcunu geri versin. 15 sene oluyor. Yok, yok, 10 sene. 10 sene. 10 sene önce sana 5000 lira, 5 lira vermişsem hakikaten iyi etmişim yani. İyi paraymış, neyse. Sen de o şeyleri koru, mağaraları. Tamam. Eyvallah. Daha zor akra kana kir ne bana bu. Da tamam. Terkan. Eyvallah. Valla. He? Da tiya nêbeno, wina eyb o. Beno, beno. Ma tiya deyra, ma tiya deyra akrag vajim se, ma çekenê tîmarxana. Vanê komutan xafa werda. Winî ya? Eyvallah. Vay Îbrahîmê delalî, ma ewro Çermik de hakikaten. Heywan pazarê ma bazê çar pojna menga beno hazir. Bazê çar pojna menga heywan pazarî beno hazir înşallah. Senî alver, senî embazê mi? Valla normal o. He. %20 şîyo. He. 50 lira. He, yüzde seze, 20 şîyo, seze. Înşallah roşenê ya. Roşenê, roşenê. La nêroşen se koyê Sînak bo mi ra, velg bol o. Ya. Şêrê ca çadir ronê. 5 hezarî weye kirê. Kişenê, kişenê. Kamî kişenê? Vergî, vergî. Sînagijî ma kişenê ya. Ya Sînagijî bo mi ra. Sînagijî, Sînagijî heta nika mardim nêkişto. Ardîyenê pê se poşta gezî ardîyenê pê. Vajo tişk bizi tamam o. La bîrî mardim kişenê. Bîrî bo ganê sixilme beno. Bo, ê ma Sînagijî ganê sixilme beno, xo çekenê dol asman kenê vindenê. Bazen ê şima ganê sixilme beno, ze mardim kişenê kêf kenê xo rê. Kafa kemiye ya. Kemiye, kemiye. Hadi xatir de şima. Değerli izleyiciler, bugün Çermik'teyiz. Çermik'te bugünkü kalabalık kadar bir kalabalık görmemiştim son haftadır. Evet, bugün 2004 Haziran'ın 15'i. Pazarın son günü. Merhaba. Merhaba, merhaba. Quwet bo şima rê. Eyvallah, he. Tirkîye nêroşenê. Çira? Çira nêroşenê? Millet bîya feqîr. Ya? Millet parayı işte banka. Millet nêdana, tişka nêdana. Banka, banka yüzde çend faize, çend, çend? Boş o. Millet para. Heram. Ya çi heram? Ê ki vanê heram o, ê da vêşî wenê. Ê xo çekenê banka, ê şarî ra vanê heram. La maşallah tiya bîyo pir la. Ay ma va, na rezîlet çi ya, rezîle. Ha, vallahi. Na rezîlet çi ya. Çira xan rezîle senî? Wîyê de tay çinî yo, dêrê bîne bo. Sonra wexta dewar bîyo. La ama heywan pazarî yo virazîyeno. Xebera şima esta? Ya o sene 2024 xebera yo sebe. Ne, ne virazîyeno. Bazı çar pojna menga to rê kefîl o. E, koy da zu ora bişermay. Ne, ma oy da ci. Her kesî bo mi ra. Kimî dano ci, kimî nêdano ci. Sorun nîyo. Merheba. Alver senîn o? Mi va alver senîn o? Aynen, aynen. Bo mi ra. Ê ke nêroşîyay beno koyê Sînak, velg bol o. Eyvallah, eyvallah, güzel çek. Kolay gelsin. Hakikaten hayvan pazarı lazım. O da yapılıyor. Birkaç ay sonra, merhaba teyze. Birkaç ay sonra hazır olacak. Haburman Köprüsü'nü geçince sol tarafta, yani Hesu'da Haburman Köyü.